Khna di, nini bkha wo taoh wo khnai ye laruh di ang kau samo no. Taoh wo se choung ya pho, waiha ni jora wo le ma choung nai. Taoh wo se nung ang no cheih ya pho, waiha le ma cheih nai. Being ni baoh ye se akhe bera khuinang mai ou hing khe ba, nung ang no pherao ye phai ni phuh wo le, mklau pherao phai ni rao nai sei. Asuh khe ang bkha ri ye ham yag tongmo no bera ye khuinang ha ba, nung pho waiha ni jora wo le ma choung nai. Nung no pho khe yag nai, ang no khe yag dei. Ang no nung pho waiha le ma choung nai. Nini bkha wo nung pho uaingsouhmo sroh khe ma tong nai sei. Je zaga wo Isor ni khorang khna ha, abo no aini khorang ong ha. Je zaga wo Isor ni kau sa ou, abo no aini kau ong ha. Ang no nung nini bkha bai khe hamyag ye tong phuh wo le kaham khe no chung tonglai mai ou. Taoh ong le arphuh no nung ano bini baoh ye ano bera khuinang ha ba, nung pho nini bkha wo waiha ni jora wo le ma uaingsouh nai sei. Nung je zaga wo tong pho, waiha ni jora le, cháthing uaingsouh ya pho, khithing jora le ma uaingsouh nai sei, tong jora le. Asuh khe nung ano bera ye khuinang ou. Ang maya khe toimo nung ano maya kroi ong ha. Arphuh nung pho si nai, nini bkha wo waiha le duh khe ong phai nai. Ang pho le nung souh nai sei.